السلام عليكم les gamers sur PC ولا sur console، مرحبا بكم كاع and let's play. Bon، نكملو وين حبسنا la dernière fois عند la mine، وين حلينا هاد الباب. هيا ندخلو نحوسو على لك ال marteau صاحبه، soi-disant صاحبه هو يحوس على ال marteau باش يخدم به. لكن bien sûr نلقو ال bestiole هادو. غادي نبدلو ال skill هذا. ايوا تعالي نخرجوهم من تحت الارض. ايوا عاود ثاني، اخاف stampede. ايوه voilà كملنا معاهم باتيالمون. في الفيديو اللي فات هذوك صعب عليهم بزاف اللي دابزناهم، هادو غير صامتين parce que يدخلوا تحت الارض ويخرجوا. Bon كيفاش نطلعو هنا؟ ايوا Andvari says this dwarf was part of his crew, that he died because of his mistakes. He sounds sad. Donc شغل هاد الخاتم اللي عطاه لنا هذاك فيه الروح تاع صاحبه، وغير داك غير اتريوس اللي يفهم ال langage اللي يهضر، هادي اللي يهضر به. كاين واحد ال skill نحوس عليه. Voilà skill مازال كاع ما نستعمله هذا. اوه مشي شريت هذاك النهار ال skill هذا. سوفغارديت وقيرة unlock third. ايوا يبلوكو هادي. خلينا من هادي. While barehanded aim and صح. او pratiquement غادي نديبلوكو كلشي. Voilà هيا حلو الاخر الباب. لا شهودنا هادي. صح. He did not like that. He's warning us not to go down there. Stop listening to the ring, boy. He cannot be trusted. عنده الساكريتوس ما يدير ثقة في حتى واحد. Bon كيفاش شغلة تاني هادو. هادو جاو هادو ال Dark Elves شحال ما شفناهمش. سمونا نستعملو داك skill. ايوا skin جديد. Keep it up. عقيلنا مالك. يو هيا طيح هيا. I think you got him. He got him. Bien sûr, he got him. Il l'a eu. راك فاهم. Bon هاد ال coffre هذا كيفاش نوصلوا له؟ صح يا سيدي. كاش عفسة. بالك غادي كي نهودو نجمو ندورو من بعد ولا عفسة كيما هكا. وندو ال loot هذا بعدا. Déjà وقيلا كاين طالعة منه. هيا نهود هيا. راه coffre واحد اخر من الشتا. ايوا هود هنا هود. يعطينا ال matériel عطينا. صح بير تاع upgrade. نهودو هنا. Nightmare. Hello. Silence that ring, boy. I don't know how. نشوفو كاش loot منو. ها الهضرة. هيا تريس. شكيا غلط. تيري تيري. ارواح منا. ايه حقانا هادي. تلمو في شحال هادو ما شفناهمش. هاد اللي راسين. نسيت بلي انا نطرطقهم. ايوا. كان خازن coffre ولا؟ Solid Svartalfheim steel. هذا matériel تاع les upgrades. شوفوا شو كاين فوق. Voilà هذه اللي بغينا نحلوها قبيله. معناتها faut pas تقلق. اروح اقرا هادي روح. Boy هيا boy. Hey, it's another treasure map. معمر كونو زاد le monde هذا تاع. نحلو هادي. عاودوا لينا وين كنا. Donc دروك نعاودو ندو طريق واحدة أخرى. دروك نفوتو من قبيلة فتنا منا. Bon هاديك نخلوها تما la pierre au cas où نتحقو. Voilà les trois racines. فيها boss السير وكش وحش خازن هنا. A soul eater. And a traveler. Guard up. Bien sûr. Soul eater. هاني كل فيديو نلقاهم هادو ال soul eater هادو. يا bon نقتلو ال gardien عاود نروح لل soul eater parce que في زوج. Bon حقا هذا يلقى هاد ال skill. Voilà تاع اللي ضرب شحال من خضرة في ضربه واحدة. ايوا تمشيها. ايوا esquive. Wow اش جابك انت دروك حمبوك. هيا طرطق هوف. هيا كملت. ايوا كملنا معه. Bon مزي ها راها تاع healing ندوها عاد نوضو ال gardien. Ça va ça va. ما نظنش راه ميت هاد ال soul eater. A dead soul eater. What's a soul eater even doing here? What do you mean it's your fault? Boy, ignore him. It's sort of tough for me to ignore. Okay. زعما راه ميت هادو؟ صح وانا داير له 1000 حساب. قارع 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 قارع. ايوا ال coffre هذا لينا. اش راه كاين منه؟ راه coffre ليه. خصنا عفسك فاش نطلعو منا الفوق. Ça marche pas. معليش بالك غادي نديرو demi-tour. Ça m'étonnerait. Ça m'étonnerait. ما نبغيش نراطي des coffres كيما هكا. C'est possible ندورو، نعاودو ندورو. اوه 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 اوه. ايوه قبل ما ننقزو ندورو منا. Voilà. اي واحد لازم يكون شوية attentif و ça y est. ايوه. He says this chest will trigger a bunch of traps. قال لك زعما هاد ال coffre غادي يكون نحلاه يدير des pièges. معليش هاي. اش عطانا؟ I see no traps. Sounded so sure about it. بالك activer هاد les pièges في بلاصة واحدة اخرى. Sait jamais. Focus up, boy. خصني شوية healing. Lancer stampede. C'était pas difficile. Mais الدم تاعي راه toujours في ال moitié. غادي لا جا un ennemi plus difficile عاد ما نطلعوش direct. نشوفو كاع شي كاين les environs. صح هيا اطلع اطلع. الاولى منه. Rien de spécial. C'est toujours ça, شوية healing. هيا Says his workshop is up there. But I know. Don't trust the talking ring. Bien sûr عندك خاتم يهدر. غاديش دير فيه ثقة. هات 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 قبل ما نطلعو كاع الفوق. واش كاين loot منه. ما كاين والو. Déjà كنا هنا اصلا. نزل كريتوس. واو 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 وين راه؟ راني باين حكمة هذيك. عاود جا صاحبه، شغل هذا ما يقدش. هيا راه يشوف سبارتا. ايوه ورا كاين healing هنا. Lancer stampede. راه healing واحد اخر هنا. Esquive esquive. اي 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 اي. ديها في الوجه هادي. اروحتي. ما عمليش بلي كت active ال fatality تاع Mortal Kombat. ايوا هاي تهنيت. عاود ظلم علينا الدعوة. هيا بصحتك. حتى les flèches تاع اتريوس دروك راهم يديرو plus de dégâts. Create small defensive zone that prevent Kratos attack from being interrupted and reduced. Oh, هذه شابة هذه. هذيك شغل تاكتيفيها. شنو نسيو ناكتيفوها دروك باش كي attaquer حتى واحد ما يقد يحبسك. صح تقعدي quelques secondes. الو شغل كي تكون في هذا. خلينا نكسبليكوها تريوس. متهضرش مع au même temps كون نهضر. هيا حل حل. صاحت. Here, boy. Sir. اروح تقرا اروح. اللونجاج تاعها ما. That's going in the journal. Scroll phone lore added. Removing the ancient soul and domesticating as a beast. Soul eaters. Bon شا كاين منه. قال هذا هو المصير اللي كان يحوس عليها الزرق. بروك. ايوا. غير المرض. Andvari says thank you. Return to Brock. Can we keep him? We will talk to the blue one. Ready yourself, boy. هبديها قيلونا بن عمي. خلونا نريحو غير شوية. ايوا كملنا معاه. هاي نشوف شا كاين منا بالخف. Vite fait. ايه انا وين كنا؟ ايوا عاودوا لينا البلاصة كاع الأولى تاعنا. بروك، نروحو عند بروك. You two find that hammer, or you too busy looting every keyhole and cranny? تما انت كاع النهار تنقريش، ما نجيبولك صوالحك. Here, the alchemist's hammer. His spirit is a nuisance. Yeah, Andvari always was an asshole. Hell of an alchemist, though. Hand him over here and I'll melt him down. What? You're going to melt down your friend? A trapped soul's what I need to give your reward some extra oomph. You don't want it? Father, we can't do that. Here, you hold on to him. He's really useful, I promise. Fine. So long as he proves his worth. Epic enchantment, very high perk. Kid's a bit of a softie, huh? Well, he'll grow out of it. صراحة. Hey, word is someone put down that loudmouth Magni. Wouldn't know anything about that, would you? Would that be a good thing or a bad thing? ماغني Bad thing انا for عطيتها you when الحس. his daddy finds out. But one less Aesir farting around suits me just fine. In fact, next upgrade is on the house. Really? No. Wow. حشوة. Talon upgrade وراه. صح talisman. خلينا من هذه. Something for the boy? هيا. That ought to pack a punch Voilà. now. نزيدو Anything نطورو else لا for flèche. you? See you next, where's I see you. صح يا الازرق. باغيين des missions secondaires. Retrieve the whetstone. صح نطراكو هادي. Bon خصني نولي للبابور. اش قاعد تبان في la map؟ راهي منا. تسمى اقرب بلاصه هي هادي. Well, you gentlemen certainly know how to get around. I know I've been up in a mountain for a while now, but since when do the dead not stay dead? A little resurrection among friends is one thing, I can hardly complain. But it's as if hell itself is shambling into Midgard. Freya said the world was out of balance. That somebody meddled with forces. Oh, that's plain to see. And Odin is the king of meddlers. But I shudder to think what he did to cause this. Perhaps it involves the Valkyries. That'd be playing a dangerous game indeed. هادي تخلطت وصاي ميمو خويا. ابعد دير. بون سهلو منو. وراه البابور، البابور يا mon amour. دوك يبدا يحكي. هيا احكي لنا كاش histoire ميمو. تشولونا نشوفو la map، نشوفو وين نقارو. Voilà تما نقطعوها منه. Les راهم ساكتين، jamais صرات هادي. I see something down there. والله لا راهم ساكتين. تما شنو نديرو حنا؟ نهضرو دروك؟ There was an entire city under the water. Aye, lad. A forgotten city. What was it called? Now, well, I forgot. صح من بعد نروح تمشي دروك. حقاش تقول هاد mission secondaire. Retrieve the whetstone. Sindri used Sigril on the knife brought him straight river. Where they brought their whole store room including whetstone. دروك هذاك القاسم الاخر ثاني عطانا mission نجيبو له واحد ال matériel اخر. جبنا له marteau، هذا غادي نجيبو له مش عارف شاه، نجيبو له حجره. مش عارف لعبني برينيشن. نديرو téléportation تاني دروك. نحلو هنايا صح. C'est vrai عطانا ديك la clé. المهم كاين les missions بزاف، راني ناسي كل واحد شعطاني. Donc اكتشفنا بلاصة جديدة هنا. والله الحكايات كاع كملوا. داري toujours كريتوس ولا هذاك ميمو يحكي حكاية في البابور هنا. كرهوهم الهضرة. اوه الظلمة راهي هنا. راه سندري. Once you retrieve the whetstone, please take utmost care while handling it. It is a priceless relic after all. على بالنا بلي غادي نشاشو لك حجرة نستحفظوا عليها. I still can't believe a son would kill his own father. That's crazy, right? I know, we only got one side of the story. But come on, his own father? I mean, I get angry at you sometimes, but... Do you? I mean, sometimes, yeah. A little. But I'd never stab you in the back. No. I am... This clan really didn't want anyone coming in. How are we supposed to get through? There must be a way to lift the gate. Maybe with the big water wheel. My thought as well. Find a way to open the gates. Donc حنا شنو نديرو؟ كيما مضاري باش ما نطولوش فيديو فوق اللازم. نسوفكاردو هنايا. Voilà. ونكملو الفيديو تاعنا la prochaine fois ان شاء الله. Allez, à plus.